Danantara, mesin uang negara yang bikin Indonesia lepas dari utang. Termasuk utang kereta cepat Wush. Banyak yang khawatir, katanya utang proyek kereta cepat Wush bakal nambah beban negara. Ujung-ujungnya APBN lagi, rakyat lagi. Tapi, kalau dibilang ada lembaga yang bisa bikin negara bebas utang sambil tetap bangun infrastruktur raksasa, kamu percaya? Namanya Danantara, lembaga baru yang bisa dibilang mesin uangnya Indonesia. Tujuannya cuma satu, bikin uang negara bertumbuh, bukan habis. Dan inilah kenapa masa depan pembiayaan nasional bakal berubah total. Kita mulai dari isu panas dulu, proyek kereta cepat Wush. Banyak yang bilang utangnya besar, nanti pasti bayarnya pakai APBN. Padahal sekarang justru Danantara yang turun tangan. Mereka bukan minjemin uang rakyat, tapi menata ulang aset dan investasi BUMN supaya proyek Wush bisa bernafas tanpa beban APBN. Dengan kata lain, utang Wush tidak harus ditutup dari pajak rakyat, tapi dari hasil investasi negara sendiri. Danantara bekerja mirip perusahaan investasi besar dunia, mengelola aset negara seperti saham BUMN, lahan, atau keuntungan